Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn a liŋ. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ lɛr mi ca lat nɛy ti kɔn ti la Nuɛri. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bä bia jɛ liŋ bä gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ dee yɛn ɛ liŋ kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin ba nöŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɛn cua cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ pay kɛ cop. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ go̱o̱rɛ li̱eŋ mɛ gɔaa kɛ ɣöö bi naath bi kɛn ti kɛ ŋäc kä tin kɔn ɛ la̱a̱t kärɔɔdiɛn. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe, dee notification bell deri jɛ tuany, kä deri car bä deri jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a wä guäth näk tin kɔn go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱th bi jɛ piɛŋ ɣöö gɔaa, kä bi mɛn da̱a̱n la lɛr ɛmɛ bi jɛ cu liŋ. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ, ɛn wanɛ kä mɛn da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Liɛŋ ruac ɛmɛ, kat wec tual bɛ biŋ kä Guba kɛ ɣöö bɛ ŋueeri ben kaŋ. Jɛn cɛ jaak ɛ lo̱k kɛ ɣöö ca ŋueeri näŋ ɛ ga̱a̱ŋ ti thil luɔt. Ɛ jɛn i̱ bɛ Guba däŋ kɛ tɛy mi wëë wä ŋop. Wiaa yɛn tiaŋ kä yuŋ ŋuɛn. Mi nhɔk i̱ dek weth kä yuŋ ŋuɛn ciɛ lik. Guɔ wä te ciɛ lik biɛ ku tel guɛc. Mi ciɛ liŋ kä cɛ ca jɛn inɔ. Go̱r kɔn ɣöö ti̱ti̱ dee kä liŋ ɛnɛ kɔn diaal in kɔn ti nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛn lɛ riɛ liŋ kä Nuer Online TV channel. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ku jɛ wä la nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n in ci liŋ kɛ jɛ. Bia te mal.